M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo ndikulandireni kuno ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye lero la Mulungu pa 28 September chaka cha 25. Ndipo lero potengera kalendala yathu ya Chikatolika ndi Mulungu wa 26. Mawu athu oyamba achokera buku la Amos, moto wa 6 ndime ya 1 4 mpaka 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Henry Kasamba kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital, St. Anne's Girime Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu achiwiri achokera kata Paulo oyera kwa Timoteo yoyamba mutu wa 6 ndime ya 11 mpaka 16. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Adraida Kawerenga kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital, St. Anne's Girime Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero uchokera ku Luka mutu wa 16 ndime ya 19 mpaka 31. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku la mneneri Amosi. Chauta akuti, tsoka kwa inu amene mumakhala mosatekeseka ku Ziyoni, ndiponso kwa inu amene mumakhala mosavutika ku Samariya. Tsoka kwa inu amene mumagona pa mabedi owakongoletsa ndi miyanga ya njovu, inu amene mumangoti lamzi pa mipando yanu, nkumachita phwando la nyama ya ana nkhosa osakhwima ndi ana ng'ombe onenepa. Ntchito nkumangoyimba zeze ngati Davide, ndi kumangopeka nyimbo zoyimbira pa zing'wenyeng'wenye. Tsoka kwa inu amene mumamwera vinyo mzipanda zodzaza, inu amene mumadzola mafuta abwino kwambiri, koma simumva chisoni ndi kuonongeka kwa dziko la Yosefe. N'chifukwa chake mudzatsogola ndinu kupita ku ukapolo, ndipo maphwando ndi zikondwerero zidzakutherani. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Timoteyo. Iwe munthu wa Mulungu, thawa zokonda chuma. Uziyesetsa kukhala ndi moyo olungama, ochitira Mulungu ulemu, okhulupirika, wachikondi, opirira ndiponso ofatsa. Uzimenya nkhondo yabwino yakusunga chikhulupiriro mpaka ukalandire moyo wosatha. Pakuti Mulungu adakuyitanira zimenezi, ndipo udavomera bwino chikhulupiriro chake pamaso pa mboni zambiri. Tikukulamula pamaso pa Mulungu, amene amapatsa moyo zinthu zonse, ndiponso pamaso pa Yesu Khristu, amene adachitira choona umboni wabwino pamaso pa Ponsiyo Pilato. Ndikukulamula kuti, mopanda cholakwa kapena chokayikitsa,
usunge bwino zonse zimene udalamulidwa mpaka Ambuye yathu Yesu Khristu adzabwerere. Pa nthawi yake Mulungu adzamuonetsa kwa ife. Mulunguyo ngodala ndiponso Iye yekha ndiye wolamula, ndiye mfumu ya mafumu onse ndiponso mbuye wa ambuye onse. Iye yekha ngosafa ndipo amakhala mkuwala kosayandikizika. Chikhalire palibe munthu amene adamuona, palibenso munthu amene angathe kumuona. Kwa Iye kukhale ulemu ndi mphamvu mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wathu wabwino monga adalembera Luka woyera. Panali munthu wina wachuma amene ankavala zovala za mtengo wapatali, ndipo ankasangalala ndi kudyerera masiku onse. Panalinso munthu wina dzina lake Lazaro amene ankadzagona pa khomo la munthu wachuma uja. Iyeyo anali ndi zilonda m'thupi lonse, ankalakalaka kudya nyenyeswa zimene zinkagwa pansi kuchokera pa tebulo la munthu wachuma uja. Koma sipokhapo, ngakhale agalu ankabwera kumazanyambita zilonda zake. Munthu osauka uja adamwalira. Angelo nkumunyamula nakantula m'manja mwa Abrahamu. Munthu wachuma uja nayenso adamwalira nayikidwa m'manda. Pamene ankazunzika kumalo anthu akufa, wachuma uja adayang'ana kumwamba naona Abrahamu ali patali ndi Lazaro pambali pachepa. Pamene padanena mokweza mawu kuti, Atate Abrahamu, mundichitire chifundo, tumani Lazaro avike nsonga ya chala chake m'madzi kuti azadziziritseko lilime langa, pakuti ndikuzunzika koopsa m'moto uno. Koma Abrahamu adati, mwana wanga, kumbukira kuti udalandiriratu zokondweretsa udakali ndi moyo, pamene Lazaro adalandira zowawa. Koma tsopano iye akusangalala kuno, pamene iwe ukuzunzika kwambiri. Ndiponso pakati pa ife ndi inu pali chiphompho, kotero kuti ofuna kuchoka kuno kulowera kwanuko sangathe ayi. Chimodzimodzinso kuchoka kwanuko kuolokera kuno. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, nkhani iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni. Ikufika kuti chisanzo chimene Ambuye Yesu akupereka lero si chisanzo wamba. Akufuna kunena za munthu amene ali helpless. Munthu amene sakadatha kuzisamalira yekha.
munthu amene amasowa chithandizo nthawi zonse, chithandizo choti asambe, chithandizo choti adye, chithandizo choti mwina achapiridwe zovala, china chilichonse sakanatha. Andi anthu oterowa tili nawo pakati pathu. Mwina tikadatha kunena kuti mpaka kumafika agalu kumanyambita muzilonda mwake, ngati bala silinatsukidwe limatulusa chani, mphusi zimatuluka. Ngati sana sambe tikanayembekeza chani. Nkhani kuyimvetsera, tikhoza kuyimvetsera ndikuyenera kuti adi nkhani zimene tayimva kangapo yawerengedwa chaka ndi chaka, awerenga kumaliro anthu akhala kulalika zokhazi kumatchula za Lazaro. Koma lero ndimafuna kuti tibirire tanthauzo lenileni. 1, munthu amene alibe chimene angathe kuzichitira yekha. China chilichonse asowa wina amuthandize. Ndiye munthu amene Ambuye Yesu akufuna lero kutiuza. Munthu amene sangathe kuona, ndipo asowa wina amugwire mkono kuti ye achoke malo awo akafike malo awo. Popanda wina kumugwira, sikuti sangayende. Amatha kukhala ndi masenses ena padera amene Mulungu amawapatsa. Amatha kuyenda ndi ndodo, koma akamayenda ndi ndodo, paliponse pamene agunda mwala kapena agunda chinthu, amapezeka ali padoti. Akamayenda amakhala pa chiopsezo. Ngati ndodo sinagunde bwino pamalopo, kaya ndikastepe kokuti ndikukuya pang'ono, apezeka ali padoti. Ameneyo ndiye osaona, osamva, amayenda. Ndipo ndikamakamba nkhani ndimakumbukira pa nthawi ina malo ena masitima akuyenda kuchokera ku Nsanje kumafika Mulimbi, pamene mmodzi mwa ana amene ankaphunzira nthawi imeneyo ku Deaf and Blind, chikwawo kunali pafupi msewu wochokera ku Chingazi uko kumalowera Mulimbi, akuyenda. Zidangochitika amachokera chakumunda, amaona koma samamva. Ndipo sitima woyendesa sitima anayimba huta mmene amaziwira. Sanamve ndi pang'ono pomwe. Anayesa mmene amaziwira kuyendesa sitima mpaka idafika, ndipo idamuponda. Ndikuzamazindikira pambuyo pake kuti anali samamva. Kuti anthu osaona, anthu osamva, sitikuwasamalira. Timatenga ngati kuti ifeyo tikuona chifukwa tinayenera kuona, tikumva chifukwa tinayenera kumva. No! Anthu amene aja ndi anthu ngati wina aliyense. Kuti andale mukamapanga makampeni anu pa iwo aja kuti mulandire mavoti, and yet palibe chilo chikuchitika. Akupezeka ali malo paka ina timamva nthawi imene kuti ayi tizatenga onsewa tikamangira malo, mukhoza kukamanga malo ngati iwo sapeza chithandizo chimene akuchisowa. Atulukako akaime pansewu, kwa pansewu akumana ndi wina wachifundo amene angawapatse. Ndakamba nkhani ya ulumali. Pali anthu amene sangathe kuyenda from malo amodzi kupita malo ena, asowa kunyamulidwa. Ngakhale manja amene ni miyendo yomwe zonse
pachili chonse ayenera kuchitiridwa. Amene angawachitire ndi ndani? Tiadikira amayi yawo, alongo awo, abale yawo? Ife sitingate? Inu amene mumata kuthandiza yena, kuntenga mwana walungalunga kuti mumuthandize ndisavuta. Koma kuntenga mwana amene sangazithandize yekha, kuti akakhala pa nyumba pano asanduka khanda, ndipo muli wokonzeka kuntumikira amene. Ayi ndithu, kumwamba kwanu sikungakhale kotsekeka. Nkhani ya lero tikanatha kupitirira kukambabe za anthu amene akusowa chithandizo chathu. Chifukwa chani Ambuye Yesu anapereka nkhani imene? Chifukwa si nkhani yochitika. Ayi, ndi nkhani imene ifuna kutiphunzitsa kanthu. Kwa inu amene mumapeza mwayi wokhala mukuyang'anira kuyendesa anzanu, ndikumanyadira kuti inuyo mukuta kugula magalimoto mtundu wina uliwonse kuyika pa nyumba pano. Koma gogo wakumuzi ndikunena pano amadya kamozi, ndipo akati kudya ndiye kuti kutenga makaka ndikuphatiza nkadandolo kache ndikudya, basi miru ndiyomweyo. Ngakhale nchere sanga upesi. Chabwino akati wina wampasa kakobiri kuti afuna akaguleke na kake, kuti kapena mungamuganizire kuti pobwere atenge kachenje. Inu mukuzuwa kuti zimene kugulisazi mitengo yache ndi yakuti, ndipo pachili chonse ndupanga wini ndrama mwakuti. Ayi, abale ndi alongo, ino amene muli ndi mwayi wokhala mkhani muboma, ndikumati takuonani. Ena mwayi ino ngakhale ife simukanaziyerekeza. Ayi, takuonani muli ndi sapato imodzi. Takuonani inuyo musaliwoneka bwino. Umphawi ndikuoneka bwino sizimagwirizana. Koma pamene munati mwalowa mboma, takuonani mukunanara. Takuonani pachaka chimodzi, chaka chachiwiri. Sitikunena kuti musavale bwino, sitikunena kuti musayende pagalimoto yofewa. Muyenera, you are entitled to. Koma tayesani pa zimene mukupezazo. Mupeze munthu mmodzi mwa anthu amene ali ovutikitsitsa, ndikuyesa kuti mungate kusintha moyo wake. Osakhala popangira kampeni kumanga nyumba kuti anthu ajambule ndi azena kuti timachitira zakuti. Ayi, zimenezo ayi. Ngakhale mutapanga zimenezo kwa anthu angati, poyamba ndrama zosizanutu. Inu kwa mtundu kwanu muli ndrama, munapanga ndrama izizi ayinacheni, mukutenga za anthu kubadula misunko yawo, inu ndikumanenepera. Andi sitikunena kuti musanenepe nini panazo, koma tikupempha muganizire za anthu amene ali ovutika. Ambuye Yesu akupereka chisanzo cha munthu amene sakanazithandiza yekha. Andi sikuti chimafunika chokuti uja amangire nyumba. Ayi, amangonena kuti apereke mwayi wotenga sopo amene iye wasambira kale, amene ali wotsala ku bathroom, ampase. Apeze wina azimusambitsa, apeze wina amutengere kupita naye kuchipatala. Mbale wanga ndani ananena ndi Ambuye Yesu. Ngati ya ku Yeriko kuti anakumbana ndi munthu umu, anatenga anapita naye anasiya kuchipatala. Si nkhani yokuti tizingomva, ayi, ndi nkhani yokuti ife tikamva tichitepo kanthu. Tichitepo kanthu pa moyo wathu, pa anthu ena amene akusowa chithandizo. Mbale wanga ndi ndani? Anthu amene mpaka pano sangazithandize okha. Anthu amene tikunena pano ali pa mavuto achakudya,
inu mukusunga kapena mwasunga ncholinga choti muzapange anthu azakuoneni pa TV kuti ife timakapereka ku Queens Christmas. Odwala samapezeka pa Christmas yoka ku Queens. Odwala amapezeka nthawi ndi nthawi. Ndipo tikafuna kuthandiza tisayang'ane kuti tikapereka odi yakuti ncholinga chokuti akati jambule. Abale okondeka, anthu amene ali mizi mwathu, location mwathu, koma osowa kwambiri, amene aja Mulungu akwasamalira dala kuti akomane ndi inu, ndipo inuyo mukakumana nawo mumve chifundo mwathandize. Chifukwa amene aja kuti adalira inu, kuti asambe adalira inu, kuti apite ku chipatala adalira inu. Tipemphe Mulungu kuti asinthe maganizo athu. Anthu sokhawo amene ali okudya bwino. Aliyense amene analengedwa nchifaniziro cha Mulungu. Ndipo tiyenera kumpasa ulemu umene ukumuyenera. Mulungu apitirize kusintha dziko la Malawi. Tili ndi chuma chambiri chotha kuthandiza anthu ambiri, koma chili m'manja mwa anthu ochepa. Inu amene mukumva kukoma mpaka pano, ziwani kuti zafika nthawi. Ndipo nthawi ikazafika muzakumbukira kuti simunathandize anthu. N'chifukwa chache muziti kupasidwa udindo lero pasanapite nthawi akuti kaimeni apo. Cholinga cha munthu aliyense ndi rendering services to the others. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.